Queridos amigos, bienvenidos una vez más a los relatos del abuelo. Soy Valentín, su abuelo contador de historias. Pónganse cómodos y prepárense para escuchar una nueva aventura llena de recuerdos imborrables. ¿Están listos? Entonces, comencemos. En un pueblo costero, donde el mar susurraba secretos antiguos, la vida latía al compás de las olas que lamían la arena dorada. Las casas de madera, pintadas de blanco y azul desvaído, se alineaban en calles empedradas que descendían hacia la playa, donde las redes de los pescadores colgaban como velos bajo el sol ardiente. El mercado, corazón del pueblo, vibraba con los gritos de los vendedores ofreciendo pescado fresco, mangos maduros y collares de conchas que brillaban como perlas. Por la mañana, el aire olía a sal, pan de coco horneado en fogones de leña y café colado en patios de tierra. Al anochecer, las linternas de los barcos pesqueros titilaban en el horizonte y las familias se reunían en los zaguanes, contando historias de tormentas y promesas bajo un cielo cuajado de estrellas. En la cima de un acantilado, un faro antiguo, con su pintura descascarada y su linterna oxidada, vigilaba el pueblo en silencio, su luz apagada desde hacía años. Era un lugar donde cada ola, cada brisa, parecía llevar un juramento, invitando a los corazones rotos a encontrar su rumbo. En este pueblo vivía Elena, una mujer de 39 años, con ojos profundos como el océano en calma, y un alma marcada por el peso de la pérdida. Viuda desde hacía 5 años, tras la muerte de su esposo Manuel en una tormenta que destrozó su barco, Elena se había refugiado en el faro que su familia cuidaba desde generaciones. Pasaba sus días subiendo los escalones de piedra gastados, limpiando la linterna rota y mirando el horizonte, como si el mar pudiera devolverle a Manuel. Los aldeanos la querían, trayéndole guisos de pescado o mangos, pero murmuraban que su risa se había ahogado con las olas. En su cabaña junto al faro guardaba una caja de madera tallada con las cartas de Manuel, promesas de amor eterno que no había tocado desde su funeral, temiendo que el dolor la quebrara. Cada noche, desde la cima del faro, miraba las estrellas y susurraba: «¿Cómo sigo sin ti, Manuel?». Las historias de su abuela sobre faros que no solo guiaban barcos, sino almas perdidas, la consolaban, pero parecían ecos de un tiempo olvidado. Últimamente el pueblo sufría. Las redes regresaban vacías, los pescadores hablaban de mares agotados y el mercado languidecía bajo el sol. Los niños ya no jugaban en la playa y los ancianos miraban el horizonte con preocupación. Rumores de una tormenta feroz que se formaba en el océano corrían como el viento y la amenaza de perder el poco sustento que quedaba pesaba sobre todos. Elena desde su faro veía las nubes grises amontonarse, su corazón apretado por la impotencia. Una tarde, mientras el cielo se oscurecía y el viento ululaba entre las rocas, bajó al mercado para comprar aceite y pan. En el puesto de pescado, una anciana, doña Rosa, agarró su mano. «Un barco está perdido, Elena. Es el bote de los hermanos Morales. Si el faro estuviera encendido...». La voz de la anciana se quebró y Elena sintió un escalofrío. Los Morales eran amigos de Manuel, hombres que habían compartido su mesa. La idea de otra pérdida era insoportable. En su cabaña, Elena miró la caja de cartas, sus manos temblando. Abrirla significaba enfrentar el dolor, pero ignorarla podía costar vidas. Con un nudo en la garganta, subió al faro, la caja apretada contra el pecho. La escalera crujía bajo sus pasos y el viento golpeaba las ventanas rotas, como si el mar exigiera su decisión. En la cima, abrió la caja y una carta cayó al suelo, escrita con la letra firme de Manuel. «Elena,
Mi amor, el faro brilla con nuestras promesas. Si estoy lejos, haz una promesa con amor y su luz guiará. Las lágrimas rodaron por sus mejillas y un recuerdo la golpeó. Manuel, riendo bajo la lluvia, jurándole que siempre la encontraría. ¿Es esto una locura?, susurró, mirando la linterna oxidada. Pero el silencio del faro parecía retarla. Con voz temblorosa, Elena leyó la carta en voz alta. Prometo amarte siempre, Manuel, y traer luz a nuestro pueblo. Al pronunciar las palabras, un calor recorrió sus manos, como si el amor de Manuel aún viviera en ellas. De pronto la linterna del faro, rota y sin vida, comenzó a brillar con una luz dorada, cortando la niebla como un farol celestial. Elena jadeó, cayendo de rodillas, mientras el haz de luz se extendía sobre el mar, desafiando la tormenta. Desde el pueblo, un grito resonó: «¡El faro está encendido!». Los aldeanos corrieron a la playa, sus rostros iluminados por la esperanza. La luz guió al barco de los Morales, un pesquero maltrecho, de vuelta a la costa. Los hermanos, empapados y temblando, cayeron en los brazos de sus familias, que lloraban de alivio. Doña Rosa, con manos arrugadas, abrazó a Elena. «Hija, has traído un milagro». Conmovidos, los aldeanos encendieron antorchas y se reunieron en la playa compartiendo pan de coco, café caliente y canciones que hablaban del mar que protege a los suyos. Los niños corrieron entre las olas, salpicando risas, y un guitarrista tocó una melodía que hizo temblar los corazones. En la multitud, Elena vio una figura familiar: Sofía, su hermana menor, que había dejado el pueblo Borjar en Nach Einem Strait. Sofía, ahora elegante, con el cabello recogido, la miró desde lejos, sus ojos cargados de un dolor antiguo. No se acercó, pero su presencia fue un aguijón en el pecho de Elena. Entre la gente, un hombre alto, con el rostro curtido por el sol, observaba en silencio. Diego, su amor de juventud, que había regresado al pueblo tras años en la ciudad. Sus ojos se encontraron con los de Elena y un destello de algo olvidado cruzó el aire. Los aldeanos, agradecidos, ofrecieron a Elena un collar de conchas blancas, trenzado con amor. El pueblo vibró con una chispa de esperanza, como si el faro hubiera encendido no solo el mar, sino sus almas. Pero Elena sabía que la tormenta aún acechaba y los secretos de Sofía y Diego, como las cartas de Manuel, esperaban ser desentrañados. Esa noche, en el faro, Elena acarició el collar, la luz dorada pulsando suavemente. Una voz, como el eco de las olas, susurró en su mente: «Un paso, Elena, las promesas son tu luz». Ella sonrió, el collar en la mano, y se durmió bajo las estrellas, soñando con un pueblo donde cada juramento era una linterna que vencía la oscuridad. El pueblo costero amaneció bajo un cielo plomizo, donde las nubes se arremolinaban como recuerdos inquietos, derramando una luz grisácea sobre las casas de madera blancas y azules que se aferraban a la costa. Las olas rugían contra las rocas, salpicando espuma que olía a sal y a tormenta inminente. En el mercado, los puestos de pescado, mangos y collares de conchas estaban medio vacíos, pero los vendedores alzaban la voz con una mezcla de desafío y esperanza. Por la mañana, el aire cargaba el aroma de café colado en fogones de leña, redes húmedas y pan de coco que las mujeres amasaban en patios de tierra. Al caer la tarde, las linternas de los barcos pesqueros titilaban nerviosas en el horizonte y los aldeanos se reunían en la plaza, susurrando sobre el faro que había vuelto a brillar tras años de oscuridad.
En el acantilado, el faro antiguo, con su linterna encendida, parecía un farol desafiando la tormenta. Era un día que exigía valentía, un escenario perfecto para una mujer que comenzaba a creer en las promesas que podían salvar un pueblo. Elena despertó con el eco del festejo en la playa, donde el faro había guiado a los hermanos Morales a salvo. El collar de conchas, regalo de los aldeanos, colgaba en su cabaña, un recordatorio de que su amor por Manuel aún podía encender luces. Pero la esperanza era frágil. Los rumores sobre una empresa de la ciudad que planeaba cerrar el puerto para construir hoteles turísticos se esparcían como sal en una herida. Los pescadores temían perder su sustento y la tormenta, que crecía en el horizonte, amenazaba con destrozar los botes que aún quedaban. Elena, mirando el mar desde su cabaña, sintió el peso de la soledad. La presencia de Sofía, su hermana menor, y Diego, su amor de juventud, en el festejo había removido recuerdos dolorosos. Sofía, que había dejado el pueblo tras una pelea hace 10 años, apenas la miraba. Diego, con sus ojos que aún guardaban el brillo de sus días jóvenes, parecía querer decir algo que el tiempo había silenciado. ¿Por qué habían regresado ahora cuando el pueblo se tambaleaba? Elena necesitaba respuestas, pero primero debía proteger lo que amaba. Con la caja de cartas de Manuel apretada contra el pecho, subió al faro. El viento ululaba entre las rocas y la lluvia comenzaba a caer, golpeando las ventanas rotas como dedos impacientes. En la cima, tocó la linterna, aún tibia con una luz dorada, y susurró: «¿Qué debo hacer, Manuel?». Una voz suave como el murmullo de las olas resonó en su mente. Las promesas unen, Elena. Recordó una carta de Manuel, escrita en una noche estrellada. El faro brilla más cuando los corazones se juran amor. Pero el peso de sus dudas la detuvo. ¿Podía ella, rota por la pérdida, unir a un pueblo? ¿Y Sofía? ¿Qué escondía su silencio? Decidida, bajó al mercado, donde los aldeanos se reunían bajo un toldo de lona, planeando un acto de resistencia contra la clausura del puerto. En la plaza, un hombre de traje gris, enviado por la ciudad, hablaba con voz fría. «El puerto debe modernizarse. Sus botes son obsoletos». Los pescadores gritaron, y doña Rosa alzó una mano temblorosa. «Este puerto es nuestra vida». «Es eso». Elena sintió su corazón apretarse. Entonces Diego apareció entre la multitud, su rostro curtido por el sol, pero con la misma mirada cálida que la había hecho soñar a los 18. Había regresado para ayudar al pueblo, dijo. Pero sus ojos buscaban los de Elena. «¿Por qué ahora, Diego?», preguntó ella, su voz quebrándose bajo la lluvia. Él dudó, el agua corriendo por su rostro. «Porque nunca olvidé mi promesa», susurró, recordándole un juramento de amor hecho bajo un árbol de ceiba antes de que un malentendido los separara. Elena sintió un nudo en el pecho. Diego se había ido tras una discusión, creyendo que ella no lo amaba, y ella había encontrado consuelo en Manuel. ¿Podía confiar en él ahora, después de tanto dolor? Antes de que pudiera responder, Sofía se acercó, su rostro tenso bajo un paraguas negro. «Elena, tenemos que hablar», dijo, su voz afilada como una navaja. Los aldeanos se apartaron, sintiendo la tensión. «No ahora, Sofía», replicó Elena, pero Sofía insistió. «Tú no sabes todo sobre Manuel». Sus palabras fueron un golpe. Sofía confesó con lágrimas que se había peleado con Elena porque se sentía culpable. Había discutido con Manuel el día antes de su última travesía, acusándolo de dejarla sola. «Creí que mi enojo lo llevó al mar», sollozó. Elena retrocedió, el dolor de la pérdida resurgiendo.
¿Era Sofía responsable? La lluvia las envolvió y el silencio entre las hermanas era más pesado que el océano. La tensión se rompió cuando doña Rosa gritó: «Hagamos que el faro brille más». Inspirada por Elena, propuso que todos escribieran promesas de amor a sus familias, al pueblo, al mar, y las quemaran en un fuego como ofrenda para salvar el puerto. Elena dudó, su corazón dividido entre el duelo y la esperanza. Diego tomó su mano, sus dedos cálidos a pesar de la lluvia. «Hagámoslo juntos», dijo. Bajo la lluvia, en la playa, los aldeanos escribieron en papeles gastados promesas de padres a hijos, de esposos a esposas, de pescadores al mar que los sostenía. Elena, temblando, escribió: «Prometo amarte siempre, Diego, y proteger nuestro pueblo». Diego, con lágrimas mezclándose con la lluvia, escribió lo mismo. Juntos arrojaron sus papeles a un fuego encendido en la arena y una chispa dorada voló hacia el faro. De pronto, la linterna del faro estalló en una luz más brillante, iluminando el pueblo como un amanecer en plena tormenta. Los aldeanos jadearon y el fuego creció, las llamas danzando con las promesas como si el mar mismo las cantara. Los niños rieron, corriendo bajo la lluvia, y un guitarrista tocó una melodía que hablaba de amores que vencen tormentas. Las familias se abrazaron, sus rostros iluminados por el faro, y el hombre de traje gris se marchó en silencio, intimidado por la unidad del pueblo. Doña Rosa, con manos temblorosas, dio a Elena un brazalete de cuentas azules, diciendo: «Eres nuestra fuerza». Pero Sofía, desde la distancia, dejó caer un papel sin quemarlo, sus ojos fijos en Elena, y se alejó hacia la oscuridad. La tormenta rugía más cerca, y el faro, aunque brillante, parecía esperar una promesa mayor. Esa noche en el faro, Elena acarició el brazalete, la luz dorada pulsando como un corazón. La voz de las olas susurró: «Otro paso, Elena. El amor es tu farol». Ella sonrió, el brazalete en la muñeca, y se durmió bajo las estrellas, soñando con un pueblo donde cada promesa era una luz que desafiaba la tempestad. El pueblo costero despertó bajo un cielo negro, donde las nubes rugían como bestias enfurecidas, desatando ráfagas de viento que azotaban las casas de madera blancas y azules alineadas en la costa. Las olas se alzaban como muros, estrellándose contra las rocas y salpicando espuma salada que impregnaba el aire. En el mercado los puestos de pescado y mangos estaban cerrados, las lonas arrancadas por el temporal. Los pescadores amarraban sus botes con cuerdas temblorosas y las familias se refugiaban en los patios, sus rostros marcados por el miedo. Por la mañana, el aire olía a sal, tierra húmeda y el humo de los fogones apagados por la lluvia. Al anochecer, las linternas de los barcos habían desaparecido, tragadas por el horizonte oscuro. En el acantilado, el faro antiguo, con su linterna brillando dorada, parecía un farol solitario desafiando la tempestad. Era un día que exigía sacrificio, un escenario perfecto para una mujer que había aprendido que las promesas podían vencer la oscuridad. Elena despertó con el corazón acelerado, el recuerdo del fuego en la playa, donde las promesas de los aldeanos habían hecho brillar el faro, aún vivo en su mente. El brazalete de cuentas azules, regalo de Doña Rosa, adornaba su muñeca, un símbolo de la fuerza del pueblo. Pero la esperanza pendía de un hilo. Un enviado de la ciudad había entregado un ultimátum. El puerto debía cerrar en 3 días, o la empresa tomaría el control por la fuerza. La tormenta, ahora una furia desatada, amenazaba con destruir los botes y el mercado, el alma del pueblo.
Elena, mirando el mar desde su cabaña, sintió el peso de las promesas que había reavivado. Su amor por Manuel, su juramento con Diego y la herida abierta con Sofía. La confesión de su hermana, que se sentía culpable por discutir con Manuel antes de su muerte, había dejado a Elena dividida entre el dolor y el deseo de sanar. Diego, con su mirada que prometía una segunda oportunidad, era otro enigma. ¿Podía ella, marcada por la pérdida, unir a su pueblo y a su familia antes de que la tormenta lo arrasara todo? Con la caja de cartas de Manuel en las manos, Elena subió al faro, la lluvia golpeando su rostro como lágrimas frías. Los escalones de piedra crujían y el viento ululaba a través de las ventanas rotas. En la cima tocó la linterna, su luz dorada pulsando débilmente, y susurró: «Es suficiente, Manuel». Una voz, como el eco de las olas, respondió: «El amor más fuerte une los corazones rotos». Recordó una carta de Manuel: «El faro brilla con las promesas que sanan». Pero la duda la atenazaba. Sofía apenas hablaba con ella, y el pueblo estaba al borde del colapso. Bajó al mercado, donde los aldeanos se reunían bajo un toldo destrozado, sus voces mezclándose con el rugido del viento. En la plaza, un hombre de traje gris, el enviado de la ciudad, gritaba: «Ríndanse o perderán todo». Los pescadores lo enfrentaron, pero el miedo los debilitaba. Diego, empapado por la lluvia, alzó la voz: «Este pueblo no se vende». Sus ojos buscaron a Elena, y ella sintió un destello de la valentía que él siempre había visto en ella. Pero antes de hablar, Sofía apareció, su rostro pálido bajo un abrigo mojado. «Elena, déjame ayudarte», dijo, su voz quebrándose. Elena retrocedió. «¿Ahora, después de todo?», replicó, el dolor resurgiendo. Sofía, con lágrimas, confesó: «No solo discutí con Manuel. Le dije que no valía la pena arriesgarse por el pueblo. Creí que por eso salió al mar». El peso de sus palabras golpeó a Elena como una ola. ¿Había Sofía empujado a Manuel a su destino? La furia la cegó, pero el recuerdo de Manuel, riendo bajo las estrellas, la detuvo. «No fue tu culpa», susurró, su voz temblando. «Pero necesitamos sanar juntas». Doña Rosa, viendo la tensión, gritó: «El faro nos salvará». Propuso un último acto: que todos hicieran una promesa final, escrita con el corazón, para encender el faro contra la tormenta. Elena dudó, pero Sofía tomó su mano, sus dedos fríos pero firmes. «Hagámoslo como hermanas», dijo. En la playa, bajo la lluvia torrencial, los aldeanos escribieron promesas de amor eterno, de proteger el pueblo, de nunca rendirse. Elena y Sofía, abrazadas, escribieron juntas: «Prometemos amarnos siempre y salvar nuestro hogar». Arrojaron el papel al viento y una chispa dorada voló hacia el faro. De pronto, la linterna del faro estalló en una luz cegadora, tan brillante que cortó la tormenta como un cuchillo. Las nubes se abrieron y el viento cedió, dejando solo un murmullo. Los aldeanos jadearon y el hombre de traje gris huyó derrotado por la unidad del pueblo. Inspirados, encendieron linternas de papel que flotaron sobre la playa, transformándola en un cielo estrellado en la tierra. Los niños danzaron salpicando agua y un guitarrista cantó sobre el amor que vence tempestades. Diego se acercó a Elena, su mano rozando la de ella. «Te amo, siempre lo hice», dijo. Elena sonrió, su corazón abierto, pero eligió no responder aún, sabiendo que el amor necesitaba tiempo. Doña Rosa, con lágrimas, colocó una corona de conchas en la cabeza de Elena, diciendo: «Eres nuestro faro».
El pueblo estalló en vítores y las linternas brillaron como promesas eternas. Esa noche, en el faro, Elena y Sofía se abrazaron, la luz dorada envolviéndolas. La voz de las olas susurró: «Has sanado, Elena». Ella sonrió, la corona en la cabeza, y se durmió bajo las estrellas, soñando con un pueblo donde cada promesa era una linterna que iluminaba el futuro.